Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu tenke haree problema saláriu mínimu no bele hasa'e ba dolar 150. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha kinta-feira, loron 20 fulan Juñu tinan ne'e, iha Kantina Matak, Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu informa, krize ekonomia mundiál fó impaktu mós ba kompañia sira, tanba kustu transporte, materiál, hahán husi nasaun Xina mai karun liután. Se Timor-Leste karrega saláriu mínimu, sei fó impaktu ba emprezáriu sira. Emprezáriu sira tenke hatene selu investimentu aas liu, no labele hatama ema 20. Tuir Xefe Estadu nia hanoin, saláriu mínimu sa'e ba 150, maibé haree mós ba paralelu investimentu setór privadu sira. Situasaun ekonomia nasionál i mundiál, folin sa'e tebetebes, entaun oinsá atu haree saláriu. Problema mak ida-ne'e, krize ekonómika mundiál ne'e impaktu mós ba kompañia sira. I tanba sei impaktu ba sira oinsá. Kustu transporte, materiál, hahán husi liur mai, husi Xina ka husi governu mai, karu liután, tanba kontentór sira karu liután, tanba ekonomia mundiál. I entaun, se ita karrega iha saláriu mínimu, ne'e mós iha impaktu ba emprezáriu sira. Emprezáriu sira bele hatete. Tanba agora ami tenke selu investimentu aas liu, ami labele hatama ema 20. Ami bele hatama de'it 20 pessoas. Entaun, ne'e bele provoka dezempregu liután. La signifika ha'u la konkorda ho aumentu investimentu. Ba buat sira-ne'e ekonomista sira iha governu, ou banku, BNCTL, ou Banku Sentrál, maka bele halo estudu didi'ak kle'an, ba oinsá aumenta saláriu mínimu, maibé governu mós tau insentivu ba kompañia sira. Para kompañia sira bele moris, bele kontinua. Se ita hatete de'it tenke sa'e investimentu, ou sira taka, tanba la aguenta, ou sira hatún númeru ema servisu iha ne'ebá para bele aumenta investimentu, mas sira bele. Buat sira-ne'e mak governu tenke lalais konsidera. Ha'u hanoin 115 barak demais, kleur ona ema barak. Tinan hira ne'e laran, tinan hira, tinan 10, ha'u koñese be elementu balun, profesór, seguransa sivíl. 115 dólares, tinan 10, 15, ha'u bá iha be Hospital Guido Valadares, semana ruma liu be. Ha'u ko'alia ho guarda ida, ha'u la'o hamutuk ho nia, sai, entaun halo pergunta ba nia. Koitadu, ema ne'e servisu tinan 10 ona, manán nafatin 115. Xefe Estadu la'ós la konkorda hasa'e saláriu mínimu, maibé ekonomista governu nian iha Banku Sentrál mak bele hanoin oinsá aumenta saláriu mínimu. Governu mós presiza tau investimentu ba kompañia sira, nune'e kompañia sira bele moris. Problema sira-ne'e governu tenke lalais rezolve. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.